Trí, dó, héan, náid, rinne mé dearmad a rud go me leis céal. Leis, clúdach. Seo rian, de gnábí mi gléamh scéalta nuíochta mar is seoldait. Ach ó am go chéile gan réasún ar be, gan fáir be, léam scéalta álíne. Agus inneamh tá méid léamh rint scéalta álíne ó New York Times déirdaoin an tíocha héanú lá mí Márta. Baineann an chéad scéal, baineann an chéad scéal leis an níl is agam an cadmhach an focail bíoblacha úsáid ile lusca cinna díoch was dócha, cinna díochú na ngiúdach sa daracha go damda géirleanúint na ngiúdach agus fearr dar bannam Alfred Rosenberg, Gearmánach a bhí freagrach as teoriciú an náisiachais agus a bhí ina ghlúchuid de cheorcail óga Adolf Hitler. Well, fe scríomh sé díalan fe breis agus déimlíanna agus tá ceirichéad leathnach sa díalan iad go léir lámh scríofa agus iad an léireach is cosúil sinna deire an tuairisc. Bhí an díalann seo iarraí fe 30 bliana, breis agus 30 bliana. Agus tá an díalann tá chuig an solas a ríis. Is cosúil gur bhíad teoiricí Rosenberg spreag géirleanúint Hitler na giúdaí. Ach cibé d'ime an díalann seo as radharc tar éis gur ciontaíodh Rosenberg agus gur crochú é in 1946. Bhí chuaibh beirt a thóir chuala siad go raibh an díalann fósán duine ach chu an Ír-Chartlannaí I Museum an Illuisce I Washington agus an duine eile ina gníomhar de chuid an FBI. Agus deire leo, deim se siad an díalann nuamhrach. So sinna méid, dócha faoi sin. Museum Snag Cheoil na Stát Aontaithe. Well, Museum Snag Cheoil Mheireachta. Tá sé in Harlem in nuamhrach, mar is cuí. Agus deir an scéal seo gur staidir stolúpacht é an museum seo. Díreach achanairid leis geol a bharcálann sé, a thugann sé ómóstó, an nóirann sé.
Le chuig bliana déag, daime an museum seo as spás ceathrú ábhar neamh fostúil in East Harlem agus ag forbairt pleananaí do bhaile buan. Anis tar éis riant feidhbunnaí a tharú, sin tar éis teacht sláán as riant feidhbunnaí nó na feidhbunnaí seo a chur di tá an museum tar éis athlanú go sean spás siopa West 129th. Bugga a chóiríonn fés in áisinaí nó siráidí poiblí an museum ach a bheochan an bhisiún is dócha aithneochan Salem an focail aithneochan. So tá spás níos mó acu banis agus tá siad i dtéanna tiomantais do chláir agrú poiblí rud atá tábhachtach. Anis níl mór an chuirmeach agam James McBride ach is cosúil gur gur sí mór soul ní féidir gaeilge chur soul an féidir. Tá sé tar éis scríomh faoin na héal corach ach osclaíonn an scéal seo leis an gceoltóir John McBride ag múma méarchláir do séisir páistí a bhí ciacroch ach neamhardúil mar atá páistí. Bhí mé chunam focail díochasach úsáideach an féidir sin rá faoi fáiste níl is agam. Le faid mór deir leis tuairtearthab bí muil aimsiú agus a haint a coppla nóméid ar gcéan dó gur duine na daltaigh raibh siar tí fiacla chailúid. Well, bhreid an chuideile den rán an fiacla haringtamach rud a rinne sí. Chuir an túsal McBride an fiacla isteach mála pleisteach chunné chur a gomad. Nis tá an túsal McBride tar éis an ceantar seo a chuirde féin ach dar leis an scéal is ícláinte an ceantar dó féin. Tar éis síl fada corach a chur de le déanaí. Bhí colscara aige agus feidhbunnaí eile scríbhneoireacht tád eile. Telefís scíal é seo a cheistíonn cén fá go bhfuil chlárachaí telefíse an nach stoppen a riamh. The Simpsons agus South Park atá gceist agus deir
muon an scéal go bhfuil riant chláirichaí féidir leo fad síl a ghlacha chucha féin. In measc Archer FX a bhfuil 7 séasúr chortha déanais. Meáid an paradox deir scéal. Moltar na srahannaí telefíse as charachtar a chrochú a éiríonn níos deimhne gach séasúr ach siad na chláirichaí éadáin leanan na raí. Níochttar forbairt na charachtar nás na scéalta. Agus The Simpsons agus South Park is túisce hagan chun cuimhne. Diaach na chláirichaí seo leannacht a raí go deos chosúil. Ach ag cnag ar doras le teachtasteach sa chlub seo tá Archer. Chlár atá tréasúil ó híomh gráinde. Tá gnéanaí ní aithríonn gnéanaí na garachtar. Ba duine acu drúisiúil go deo, duine eile nach bhfuil spéise in éon rud achán féin. Tá cléantochtaí eisteacha agus neamhheisiúnta acu go léir. Ach tugann an tált le fios go bhfuil forbairt le feiceáil. Níl mór an eile le rátha gom faoi. Ballet is chosúil go bhfuil ballet go bhfuil an Pennsylvania Ballet ag tuairt cuairte ar Nuamhrach. Gus scéal faoin chompántas chomá leis an seo atá. Tugtar le fios go bhfuil an chompántas ag dul trí aithrithe suntasacha, aithrithe géire, ní hamháin ar stáitse ach ar chúl freisin. Níl mór an eile le rátha gom faoi, agus sin iad na scéalta ealaíne go léir, chortha díim, agus mar sin chuirtí mé deireadh leis a tuairisc seo, agus tásúil agam go mbeidh sibh ag túnál isteach arís ar a bhfad. Go dtí sin, slán agus beannacht.